Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak hi vawlei ah kan chiahpiak ta cang. Cu daihnak kan chiahpiakmi cu a thar in nan cungah tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min thluachuah kan pek hna. Taksa dam lomi hna nih damnak hmu ko u. Thinlung dinzia thiam lo nih dinhnak hmu law nan pawcawm nan kawlhawlnak ah phaisa lei in rial lei in thluachuahnak a thar in hmu ṭhan ko u tiah Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Kan Pathian a ṭha tuk hringhran. Tu hi kannih kannih Canada ram kan caan hi tu hi zingka nazi pahra le cheu a si. Kan Saturday si i atu November ni 16 te Christmas kan neih cuahmah cang. Tuzing tuzan lei zongah thanglawmhnak bia kan chim. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thlacam rawlul thangṭhatnak part sarih chimnak caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei part 7 i kan zoh dingmi hi lawmhnak biachim pakhatnak, pahnihnak, sual phuannak, pathumnak, ngaihthiamnak kong. Mah hi pathum hi tuzan lei kan kal dingmi si lai. Bible kan rel dingmi tuzan lei hi pahra paruk paruk 12 22 3 okay 25 Bible 25 kan zoh hna lai. Lawmhnak bia chimnak pawl, thlacamnak te, cun sual phuan kha zeitluk in dah herh, cun ngaihthiamnak kha zeitluk in dah thlacam mi hna nih kan herh te. Mah cucu pathum cu tuni kan rak zoh dingmi si lai. Bible 25 si i Bible pakhat ah 2 minute hrawnghrang in kal ning law nazi pakhat deng chim si ka ruahnak ah nazi pakhat hrawng cu ka rak kal te la dah ka ti. Okay, cutin si selaw tuni ah thlacam rawlul thangṭhatnak pa 7 ah kan hruaitu ding puan pathum kan kal lai. Pakhatnak ah lawmhnak biachim. Nifatin te thlacam kan dir paoh khan lawmhnak biachim kha philh lo ding. Pahnihnak ah sual phuannak kha philh lo ding. Pathian sin kan sorry ti lengmang ding a duh lomi kan tuahmi kha. Pathumnak ah ngaihthiamnak. Mah cucu kan kal hna. Pakhatnak ah hin Mark a ngan 11 25 he a kan bawmtu ding siseh. When you stand praying, forgive. Thlacam in na rak dir bak ah khan ngaihthiam ta hna ti. Na ngaih an chiattertu na boyfriend, na girlfriend kha ngaithiam ta hna ti. Cu hnu lawng ah cun thlacam ah khan dir ti. Jesuh nih a kan cawnpiakmi Mark 11 25. Thla ka cam cang lai ti na van dir bak ah khan zeidah pakhatnak na tuah dingmi na cungah fahnak abuse an tuahmi hna kha ngaithiam ta hna. Cu hnu lawngah khan thlacam kha ot te Jesuh nih statement ṭha taktak a kan pekmi kan Laimi nih kan tlolhmi thla kha na duh paoh cam a nga lo, na duh paoh holh hal a nga lo. Na dir hlan bak ah khan na vapa cung i na vapa nih fahnak harnak an pekmi ngaithiam ta, na nupi nih fahnak harnak an pekmi ngaithiam ta, na tlangval nih na nungak nih harnak fahnak an pekmi ngaithiam ta hna. Na miphun nih, na chat nih, na rianṭuanṭi hawi nih kha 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 ngaithiam ta hna law cu hnu lawngah khan dir law thla cam ti Jesuh nih a kan cawnpiakmi. Cucaah ngaihthiamnak na ngeih ta lo ahcun na thlacam kha Pathian nih an let lo ti kha fiang cucu Jesuh nih a kan cawnpiakmi. Cucaah pakhatnak thlacam na dir bak ah khan Hallelujah au zong hau rih lo. Holh theih lo zong hal hau rih lo. Pakhatnak kan tuah dingmi ngaihthiamnak kha Jesuh nih a kan cawnpiak. Cucaah tuni kan kal dingmi cu ngaihthiamnak. Na u ngaithiam hmasat, na nau ngaithiam hmasat, na nu ngaithiam hmasat, na boyfriend, girlfriend ngaithiam hmasat le cu hnu lawng ah cun dir law thlacam. Pakhatnak hruaitu ding. Pahnihnak, Salm a ngan 50 a hme 14 ah Pathian sinah lawmhnak biachim cu nan raithawinak si ko seh ti Paul nih. Cucaah nifatin te daily thlacamnak kha kan dir poah ah khan lawmhnak bia chim lengmang ding family caah mah le Khrihfabu cio caah umnak ram cio caah te kan rianṭuan ṭi hawi ca cio ah kha lawmhnak biachim kha raithawinak bantuk zeicah raithawinak he tel hlan lio ahcun raithawinak in Pathian kha an rak biak te an rak chawnh te thla an rak cam te. Atu tu cun Jesuh Khrih nih raithawinak amah tein a kan tuahpiak cang i kannih nih raithawinak herh ti loin lawmhnak biachim tu kha khakha tu kha Salm 50 a hme 14 Paul si lo a dang Baibal Biakam Thar ah Paul nih a ṭialnak a tang kan man rel ti lam ah Salm hi ka ruahnak ah David ṭialmi si lai tiah ka zumh. Cucaah nifatin te kan thlacamnak khan lawmhnak biachim kha philh lo ding. Pathumnak Job a ngan pakhat, a hme pakhat zawn in a rel ahcun Job hi zingka tein a tho i zeidah a tuah ti cun pakhatnak ah a fale, a nupi le a fale family caah khan kan theih lo kar in kan Pathian kha an pamh sual hnga. Kan pa thei lo kar in sualnak an tuah sual hnga. Cucaah ti zingka tein a tho an milu tling tein raithawinak a tuahpiak hna, repent a tuahpiak hna, sual ngaithiam ko hna ka fale nan in tinak, ka fale nan duh lomi an tuahnak ngaithiam ko hna tiah sual phuannak le raithawinak hi Job nih a tuah lengmang. Cucaah pathumnak ah sawm kan duhmi hna tuni kan kal dingmi cu na fapa caah, na fanu caah, na vapa caah, na nupi caah, na chat caah, na miphun caah, na rianṭuanṭi hawi caah te a rak in huami hna caah, zei an rel lomi hna caah khan thla campiak hi ngaithiam ko hna tiah nifatin te kha a bik in family caah na family caah khan nan fale nih nan sinah an um lo, khual dang ah an um, sianginn ah an um te Pathian duhlonak kha an tuah khawh men. An hawile kha an ngaih in chiatter khawh hna men. Mah khakha kan Pathian sinah zaangfah halpiak peng ding kha pathumnak kan sawm hna. Ok, cutin selaw a tanglei ah Bible kan zoh hna lai. Lawmhnak biachim zeitluk in dah biapit, sual phuan hi zeitluk in dah biapit, ngaihthiamnak kha tuah kha zeitluk in dah rak biapit ti. Ok, glory to God. A ṭha tuk hringhran. Tuni kan cawn dingmi, kaan cawn ding tampi, Laimi nih kan miss mi tampi. Rawl ulh ahcun kan kal lengmang i kan rak lawi i rawl ulh kan kal cangka. Chim bon chim, zai bon zai, kha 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 a si lo. Huatmi kha huat peng ṭhiam, hmuh duh lomi kha hmuh lo i um peng ṭhiam. Khakha thlacamnak ah a uak auh lomi si ti ka nu le hna rawl kal lengmang mi hna. Ngaihthiamnak kha pakhatnak ah Jesuh nih a kan cawnpiak. Ngaithiam hmasat hna kha hnu ah khan thlacam ah rak dir. Ngaithiam hmasat hna kha hnu ah khan rawl ul ah kal. Ngaithiam hmasat hna kha hnu ah khan thlacamnak kha nangmah nih hruai hna. Te, khi ngaihthiamnak kan zoh hmasat hna lai forgiveness zeitluk in dah a biapit. Jesuh nih a kan cawnpiakmi Mark a ngan 11 25 ngaihthiamnak kong part A i ka rak kal dingmi hi Mark a ngan 11 24 kan kal te hna lai. Thlacam i na rak dir tikah Pathian sinah thla na cam tikah Zoom ka hmu bak ah tiah Zoom te Mark 11 24 ah cucu pa te kan rak kal te hna lai. Tuni kan kal dingmi pakhatnak a hruaitu ding Mark a ngan 11 a hme 25 le 26 hi kan rak zoh hna lai ngaihthiamnak kong ah. When you ever you stand praying, forgive them ti. Thlacam na dir fate ti voikhat lawng si lo Mirang ah. Na dir caan paoh ah khan ngaithiam ta hmasat hna law kha hnu ah khan lawmhnak bia chim, kha hnu ah khan na duhmi hal, kha hnu ah khan na duhmi tuah. Pakhat. Pakhatnak ah zeidah na tuah ding? Ngaihthiamnak. Jesuh nih statement pakhat principle a kan pekmi. Nin pa cu nangmah na dawt bantuk in va daw hna, nan ral kha thla va campiak hna u, an huami hna kha va daw hna u timi statement chung ai tel vemi pakhat. Whenever you stand pray, forgive them ti. Abuse rak kan tuahmi nan pa, nan nupi, na boyfriend, na girlfriend, na hawipa, le na upa zong si kho men, na naupa zong si kho men, kha vialte hna kha thlacam in na dir fate kha ngaithiam ta hmasat hna law cu hnu ah cun thlacamnak ah khan lut te Jesuh nih. Oh, thank you, Jesus, your statement. This is the principle. Thlacamnak kan herhmi Laimi nih. Cucaah thla kan cam kan dir fate kha ngaihthiamnak neih hmasat hnu dingin ka zawn tuni kan cawn dingmi ka van sawm hna lai in kan rel hna lai. Thlacam in nan dir tik paoh ah an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh kha ngaithiam hna u. Cuticun vancung nan Pa zong nih nan sualnak kha an ngaihthiam khawh ve hna nakhnga tiah a ti. Sualnak a tuah lomi kan um lo, sualnak kan nei dih. Kha na sualnak bak kha Pathian nih an ngaihthiam i na thlacam a ngaih khawh nakhnga ding caah cu na sualnak cu an ngaihthiam i na halmi kha an pek khawh nakhnga ding caah zeidah pakhatnak na tuah hmasat dingmi ngan na ngaihthiam ve hna la. Na ngaihthiam ve hnu ah Pathian nih na thlacamnak kha a ngaih lai i na halmi kha an pek la kha kha principle pakhat kan cawn dingmi. Let me repeat. Pathian nih na sualnak an ngaihthiam khawh ve nakhnga ding caah ngaithiam ve hna. Cu hnu ah khan thlacamnak a lut. Pat ei pat nai ka rak kal ṭhan te lai. Miṭha mi hna thlacam Pathian nih i miṭhalo mi hna thlacam a ngai lo. Kha cu pawl hna cu kan i pehtlai mi an si cu. Mi kha na pamh lengmang hna, na vualh lengmang hna. Rawl ul thlacam ah a thaizing na kal. Kha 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 uak auh lo kan Pathian na duhmi si lo. Te. Cucaah ngaithiam hmasat hna law cun dir. Ngaithiam hmasat hna law thlacam kha ot. Ngaithiam hmasat hna law rawl ulnak kal. Ngaithiam hmasat hna law Khrihfabu thlacamnak khan vai tel. Ngaithiam hmasat hna law rawl ul thlacamnak khan vai thawk. Ṭha tuk hringhran. Thank you, Jesus. Principle ṭha tuk mi a kan pek. Ka dang kan kal rih lai. Mark a ngan 11 26 forgiveness. But if you do not forgive, either will your Father in heaven forgive you trespasses ti. Midang an sualnak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun Pa zong nih nan sualnak kha an ngaithiam ve hna lai lo. Pathian nih an ngaihthiam khawh nakhnga ding caah na ngaihthiam hmasat ve na hau. Khamhnak kong ah kan chim lo tu hi hi vawlei na nunnak ding, thluachuah na hmuhnak ding, Pathian he na pehtlaih khawhnak ding, thla na cammi a uak auh khawh nakhnga ding caah khan ngaihthiamnak na herh. Na u rak ngaithiam cang, na nau rak ngaithiam cang, na pastor pa rak ngaithiam cang, na member nih an in ti lengmang mi kha na member rak ngaithiam cang hna. Na rianṭuanṭi hawi kha rak ngaithiam cang hna. Oh, thank you Jesus, thank you Lord, glory to God. A dang kan kal lai. Luke a ngan panga 18 25 mizeng pa kong ka zawn hi damnak kong pa tuan in pa ṭhen ka chimnak kan hmun hnih hmun thum ah ka chim. Ngaihthiamnak. Jesuh nih mizeng pa kha a sinah an van ratpi. Bia hal hna. Hi mizeng pa hi your sin are forgiven or to say get up and walk. Tho law dam cang va lawi cang ti maw ol deuh, na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti dah ol deuh ti pahnih option pek hna. Ai khat bak. Na sualnak cu kan ngaihthiam cang a ti ahcun a zawtnak dam ding si. Kan ngaithiam lo a ti a zawtnak kha zaw rih ding si. Kha bantuk bak khan get up and walk, tho law kal, tho. tho law va lawi ti maw ol deuh ti? Oh, help me Lord. Okay, help me Holy Spirit. Kha, let me repeat. Na zaw peng, na nupi zaw peng, na va zaw peng, na fale an zaw peng hna. Zei ruangah? Ngaihthiamnak na ngei lo. An huami pa kha na huat peng rih, na ngaithiam kho lo. Cucaah kan Pathian an ngaithiam kho ve lo i get out and walk an ti kho lo. Ngaithiam ta law na ngaihthiam khawh bak kan Pathian nan ngaihthiam ve lai i damnak hika vawlei um ciami hi ol tein an naihter lai, an hmuhter lai i nai lak khawh lai. Let me repeat. Cucaah ngaihthiamnak na neih lo ahcun Pathian nih an ngaithiam ve la lo. Damnak lei kan kal ahcun na zaw peng rih ko lai, na ngaithiam ko lo. Cucaah van ngaithiam cang hna. Ho cungah dah na ngaihchiat? Hodah fahnak kan pe tawn? Na girlfriend ma, na boyfriend ma, na ex-boyfriend ma, na gal ex-girlfriend ma, na ex-husband ma, na ex-wife ma, na rianṭuanṭi hawi ma, na member ma, te na miphun ma? Hodah an rawi? Kha kha ngaithiam hna law na ngaihthiam ko bak khan Jesuh nan ngaihthiam ve la, Thiang Thlarau nan ngaihthiam ve la, Pathian nan ngaihthiam ve la i ol tein thluachuah nan pek khawh. Ol tein na chimmi kha an in leh khawh. Ol tein na chimmi kha an in ngaihpiak lai, an in zaangfah khawh. Cucaah hi pa hi kan Baibal nih record lo, a fiangmi cu mi cungah ngaihthiamnak a ngei lomi pa a si. Hi chan chan hi mizeng an um tinak a fiang. Cucaah ka hin a fiang cu Jesuh hen bia na ruat ti fiang. Ka hin Jesuh cun repent a tuah ti a fiang. Na sualnak ngaihthiam maw, kan ngaihthiam cang ti maw fawi deuh tho law kal tho law va dam cang ti dah ol deuh ti ai khatmi si ma hi. Cucaah bia na ruah i a fiangmi cu Jesuh cu a luan ciami zong a hmuhpiak hna tikah a ngaihthiam lomi pa kong a lung a fahnak kong hi bia na ruah i cu tikah a ngaihthiam i cu a ngaihthiam khawh bak na Jesuh na ngaihthiam ve i tho law kal tuah ti dah a fawi deuh ti a timi a tang i a van pehmi ti tho law na ihkhun kha i cawi law inn ah va ṭin ti a ti cun a tho i a ihnak ihkhun ah ai cawi i Pathian thangṭhat pah in inn ah a ṭin. Zeitindah dam tein inn ah a ṭin khawh? Zeitindah dam tein inn ah a lawi khawh? Ngaihthiamnak a cawng ti fiang ka han Jesuh sinah. Mi pakhat pa maw, mi pakhat nu maw, pakhat kha sin a ngaihchiatnak a ngaihthiam bak in Jesuh a ngaihthiam ve ol tein inn ah dam thliahmah tein a lawi. Cucaah hi Luke 5 18 25 mizengpa kong i thlacamnak kongah ngaihthiamnak sawm kan duhmi cu Mark a ngan 11 25 in 26 Pathian an ngaihthiam khawh ve nakhnga ding caah mi kha ngaithiam ve hna. Thlacam in na van dir paoh ah khan mi kha ngaithiam ta hmasat hna ti. Cucaah ngaihthiamnak kha thla kan cam hlan a biapi tuk. Ngaithiam ta hmasat hna si lo. Kan zawtnak zong an dam kho. Thil dangdang problem kan neimi kan halmi kha kan continue khawh thluahmah. Na ka puan duh takmi cu sual nak na cungah tuahmi na ngaihthiam loin thla kan cam lengmang mi hi kan Pathian caah hnahnok kan si. Kan Pathian nih leh a kan duh, nate a kan let kho lo. Zei ruangah mi sualnak kan ngaithiam ve lo. Pathian nih a kan ngaithiam kho ve lo. Cucaah Pathian zeidah kan ngaihthiam khawh ve lai, kan thlacam a kan leh khawh lai, midang sualnak kan ngaihthiam hna hnuah. Glory to God, a ṭha tuk hringhran. A dang a rak lai kan van peh thluahmah rih lai. Sual ngaihthiamnak kong. But I say to you, love your enemy, pray for those who persecute you. Nan ral kha thla va campiak hna u law, an hremtu hna kha va daw hna u ti. Na ral kha hodah an si? Ti na ral kha hodah an si? Atu ah ti hi physical in zoh tikah te kan ral kha tu ah Laitlang ral kan tu kan ral kha ho Min Aung Hlaing kan ti khawh men te kan ralkap pawl Kawl ralkap kha kan ral kan ti khawh men. Jesuh nih a kan cawnpiakmi tu ahcun va daw hna u law thla va campiak hna u ti. Zei he dah ai khat? Zei he dah ai lawh? Kan pamh, kan volh lengmang mi hna khi a ṭha lo. Kan ral an si ko. Jesuh tu nih cun va daw hna u, thla va campiak hna u ti. Zeidah thla kan campiak hna ding? Pathian an theih khawh ve nakhnga. An lungput ṭhalo khi thil dang an mer khawh ve nakhnga kha thla kan campiak hna ding kan rian. Kan kah ve hna, kan thah ve hna i kan chiat kan ser hna, kan pomh kan valh hna kha Jesuh nih a kan cawnpiakmi si lo, Khrihfa rian a si lo. Rawl thla cam lengmang mi rian a si lo. Sunday thawngṭha chim dingmi rian a si lo. Pathian bia a thlah dingmi rian a si lo kha pawl rian kha. Pathian a thei lomi hna rian a si. Ai pum bal lomi hna rian a si. Okay, kan ral hna cun kan tuah lai. Kan that ne hna la lo maw? Kha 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 thlacamnak kong kan chim ca ka chim duhmi ka puan kha thla tu campiak hna ning vualpam ti hna hlah. Uico pawl ti ti hna hlah. Hi an lungput hlenthawinak a neimi lungput mi rawk hna seh ti duhnak lungput lungput sannak kha an luat khawh ve nakhnga thla va campiak hna ti Jesuh nih. Cucaah ka puan kan sawm duhmi hna thlacamnak kong a si caah holh chia holh peng pamh vualh peng i rawl ulh hna i tel lengmang kha kha ka puan. Khanak khat cun na kal lo ah ṭha deuh, thla na cam lo deuh a ṭha deuh. Jesuh nih a kan cawnpiakmi mi ngaithiam hna u, nan ral kha thla campiak hna u ti. Ti. Cucaah ka nu, ka pa, ka u, ka nau le hna, ral caah thla kan campiak hna awk a si. A kan thattu kan nawntu hi kan dawt hna awk a si. Kan dawtnak kha zeitindah kan langhter la? Thla kan campiak hna ding. Okay, ka rak lal lai. Luke a ngan 23 a hme 34. Jesus say to Father, Give, forgive them, for they know not what they do ti ka pa ngaithiam hna an tuahmi hi zei a si awk an hngal lo ti. A bengtu Jesuh a bengtu pawl mitsur zu thur a petu pawl an deh cawhtu pawl kha Jesuh nih cun a pa sinah ngaihthiam a halpiak hna. Kha cucu ai khat bak cu atu kan Laimi dirhmun hna hi ti. Ralkap pawl kha thla campiak hna u. An i thlen ve nakhnga. Dawtnak an neih khawh ve nakhnga. Sertu Pathian an hmuh i an theih khawh ve nakhnga thla campiak hna sih. Cucu Jesuh nih a tuahmi nan ral hna ca thla va campiak u timi cu cucu Jesuh nih let bak in a tuah colhmi. Cucaah Jesuh nih an ral hna caah thla campiak, an ral kha a dawt hna caah a tuahmi kha a tlam a tling tuk a mission tuahmi kha. Pathian rianṭuantu vialte hna an huami kha rak daw cang hna, na ral kha thla rak campiak ve cang. A cu si lo i nangmah na Laimi a kan hruaitu, ral a kan dohpiaktu kan Lai ralkap a paam a vua le an sualnak a chimmi minung na si ahcun na poi taktak lai. Tangka zong a bawmh lo. Negative thil lawng tein kan Lai ralkap sinah biachim ca thlah kha kha a ṭha lo taktakmi si tu ral kan tuknak ah thlennak ding caah kan la ralkap hmanh a daw lo i thla campiak lo i negative lawng te chimmi nih cun zeitin hme kan ralkap dang Kawl ralkap cu na dawt khawh hna thla na campiak khawh hna ti. Cucaah ka ponh ka chim duhmi Jesuh nih a hremtu hna kha pa sinah a nawlpiak hna bantukin kan ral hi daw hna si lo. A kan huami hna kha ngaithiam cang hna seh. Aw, ṭha tuk hringhran ka rak lan rih lai. K. Steven, Bawipa hi sualnak hi an cungah khinh hlah a ti i a thi colh. Steven hi lung in an cheh i lungcheh i thihnak bak in a thimi si te. Lung a cheptu pawl kha an cungah khinh hlah ti hi sualnak hi an sualnak ngaithiam ko hna tiah lung a cheptu pawl sinah khan ngaihthiamnak pa sinah halpiak zeitluk an dai dawh. Cucu cu Khrihfa nun, cucu cu zumtu hna nun cu si cu. The boyfriend, girlfriend, ex girlfriend, ex boyfriend ti na nupi ṭhing, na va ṭhing, na hawikom le nih harnak tampi an rak in pek ngaithiam cang hna. Law na ngaihthiam khawh hna khan thlacam ah khan van i thawh ve, rawl ul ah khan van i thawh ve, pumh ah khan van i thawh ve, thawhlawm pek ah khan van i thawh ve. Rianṭuan ah khan van i thawh ve. Na rianṭuan ṭi hawi kha van ngaithiam hmasat hna. Okay, ka rak lan rih lai. Matthai 18 21 22 Nikhat cu Peter cu Jesuh sinah khan a ra i, Bawipa, ka unau pakhatkhat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw vei zeizat in dah ka ngaihthiam lai? Vei sarih tiang maw? tiah a hal. Jesuh nih cun vei si hlah, vei sarih si loin vei 70 le voi sarih ti. Mirang nih cun 70, vei sarih si loin a let 70 le vei sarih ti. Cucaah a tam tuk. Minung pakhat nih khan kha zong zah kha kan thin an kan hanter lai ka zum lo. Cucaah Jesuh nih chim duhmi cu ngaithiam peng ko hna tinak si ko cu. Ya tu hnu i kei hi tu hnu i ka nun a tangmi ca hin tlaihkeng pakhat kai tlaih i ka zulh peng dingmi thil pakhat um ve mi cu ngaihthiam dingmi an um peng la, bawmh dingmi an um peng la. Cucu cu bawmh lengmang ding an si ko. An um lengmang la. Family tlamtling thlu tim la lo. Na farnu, na u, nu, na u pa, na nau pa kha bawmh an herh lengmang ko la ka bawmh lengmang na ding a hau ko. Nangmah chung kha sin mang ngaihthiam ding mi um lengmang kha tu ngaihthiam lengmang an dih bak lo ding mi vawlei na nun chungah bawmh ding mi an di la lo, ngaihthiam ding mi an di la lo. Kha chan kan what the point zeita zeita kan tuah ne la. Ngaihthiam hau ko cu. Na ngaihthiam hna lo zong thaizing mai zarh hrawng na thin an hanter ṭhan la. Kha zong ngaihthiam lo law kha ṭha deuh. Cucaah kei kei ka hmuhmi ka zumhmi kar ka hlami ka kalmi kan rianṭuan ṭi hawi sinah ngaihthiam dingmi an um lengmang la ngaithiam lengmang ko ne hna si. Khrihfabu chung ngaihthiam ding ngaihthiam lengmang hau ko. U le nau karlak ah an um lengmang ko la. Kha cucaah vei sarih si loin vei khat te si loin vei thum si loin vei sarih si loin ngaihthiam lengmang ding kha Jesuh nih a kan cawnpiakmi. Zeicah thlacamnak kong kan chim thla cam lengmang mi hna nih rawl ul lengmang mi hna nih rawl kan ul hlan ah thla kan cam hlan ah ngaihthiamnak neih ta hmasat ding ti. Okay, dang kal rih lai. Luka ngan paruk a hme 37 midang sualnak kha va ngaithiam hna u law Pathian nih nan sualnak kha an ngaihthiam ve hna lai. A cung kan ka van chim lengmang Pathian nih na sualnak an ngaihthiam khawh ve nakhnga ding caah midang kha ngaithiam ta hmasat ve hna. Efesa ngan 4 32 i ngaithiam u ti. Oka zawn mirang te kuar tuk be kind to one another ti. Midang cungah khan ti. Ngaithiam hna law ṭhatnak kha tuah peng ko ti. A dang mai a dang ngaihthiamnak le repent hi a dang tein Bible tam deuh ka chian ah a dang tiah thuk deuh ka rak kal te la. Hi hi te hi thlacamnak he pehtlaimi si caah thlacamnak lei kap ti lawng ka van chim ta la le ti. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam ve u ti ka zawn Paul nih Jesuh Khrih kong a van chim ta kha hi khamhnak lei ah ti khamhnak ding caah Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a kan ngaihthiam. A Fapa thawng in a kan ngaihthiam. Kha bantuk bak khan Khrihfami nang le kei nih Pathian a biami kan si. thawhlawm a pemi kan si. Pumh a felmi kan si. Choir kai a fel tukmi kan si. Zarhchiar Sunday kan i pum. Cucaah Pathian nih Khrih thawngin a kan ngaihthiam i kan sualnak vialte kan ngaihthiam i khamh kan si te kha bantuk bak khan Khrihfa na si ruangah zumtu na si ruangah Sunday nai pumh ruangah khan mi kha van ngaithiam ve cang hna a bik in zum lo tu hna. Sunday hla kan hruai, choir kan kai, thawhlawm kan pe, kan fel tuk, Monday ah rian ah kan kir. Kan huatmi hna cungah zei bia dah kan chim, kan rianṭuanṭi hawi sinah zeitindah kan mithmai kan lang ti kha pawl kha a ṭha lo taktakmi a si. Cucaah ka u ka nau le hna, Pathian mi le hna, saza hoi chung tum nih kan ti Pathian mi le hna, Pathian fa le hna. Ngaihthiamnak zeitluk in dah kan rian ah biapi, zeitluk in dah mi hmai ah hmai panh tein bia kan chim le kan um kha Sunday ai pum lengmang mi pum a fel lengmang mi hna nih khan kan rian a si kha van philh hlah seh. Aw kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God kan i lawm tuk hringhran kan Pathian na fapa thawng na kan ngaihthiam. Kannih zong nih Khrihfa kan si thawngin kan rianṭuanṭi hawi. Pathian a thei lomi hna kha kan ngaihthiam hna, thla kan campiak khawh ve nakhnga ding caah thluachuah na pek cang cemi na bia thluachuahnak van pe chin lengmang in van kan fianter chin lengmang ko tiah na Fapa Jesuh Khrih min zaangfah thla cam kan Pathian. Amen. Okay, dang kan lan lai Filipi ngan pathum a me lei thum. Ngaihthiamnak a hnu bik. Thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si ti. Paul nih chim duhmi cu hnulei thil ka philh i hmailei thil zuan hnawh ti cu ngaihthiamnak lei thlacamnak lei kong kan chim ca khan te phun dangdang in sermon khawh si. Thlacamnak lei in kan van chim lai i Paul nih chim duhmi cu hnulei thil philh ti cu Harnak an petu hna kha ngaihthiam. Fahnak an petu hna kha ngaihthiam. Na chiatnak an chimtu hna kha ngaihthiam i hmailei thil tu kha nai tinhmi tu kha tuah. Na kalnak ding tu kha ṭha te kal. Khana pawl kha zei rel lo ding ti. Cucu Paul nih ngaihthiamnak kongah a ṭha tukmi statement a kan pekmi. Cucaah hnulei na zan i Harnak an petu kha van philh law thla tu van campiak hna. Kan hnu thla i na thinhangmi kha van philh law thla tu van campiak hna, thluachuahnak tu van pe hna. Thlacam na dir cang lai caah khan kha hna kha van ngai thiam ta hna law na thlacam ding tu kha van pe. Pathian sin na hal dingmi kha na hal khawhnak hnga ding caah na thlacam kha na peh khawhnak hnga ding caah Na zan i ngaihchiattertu kan hnu zarh in ngaihchiattu kan hnu thla in zarhtu kan nikum in ngaihchiattu van zaangfah ta hna van ngaithiam ta na law cun hnu ahcun thlacam van dir law na thlacam kha van pe. Cucaah ngaihthiamnak ah kan cawn dingmi cu thlacam na dir hlan bak khan aho an si ah whoever is Forgive them. Cu hnu lawng khan thlacam kha van peh. Thla kan cam kan dir ko khan Remember Chin Hill Song Ministry of Canada nih zeidah hi ministry hmangin thlacamnak kongah zeidah remember a van in pek dingmi pakhatnak ah Hallelujah na au hlan ah Pathian zei in hal hlan ah Ngaih an chiatter hna kha van in theihter hram zungzal seh. Nan thinlung ah caam hram seh Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Van ngaithiam hmasat hna la cu hnu ah khan thlacamnak ah van lut. Cu hnu ah cun na thlacam kha van pe. Glory to God, glory to God. Okay, lawmhnak biachim ding kong give thank to God ka ti i lawmhnak biachim kha zeitluk in dah Herod nih fatinte daily Thlacamnak ah kei zong ka chiah ve mah hi lawmhnak biachim hi kaan cawn dingmi Chin Hill Song Min Suk Canada nih lawmhnak biachim ding statement pasarih ka neimi um le cu cu nifatin te ka tuahmi si thazaang nan rak lak lai nan rak hman ve lai zong kha ka zum. A ṭha tuk hringhran. Okay, kan rak kal hlan ah kal hlan ah pakhatnak ah Jesuh nih lawmhnak bia chimnak te kan zoh hna la. Mi fapa nih a pa sin khan lawmhnak. bia chim lengmang thil dangdang a tuahnak khan pakhatnak Johan ngan 11 a hme 40 ah hin Lazaruh thawh ṭhannak khan te Jesuh cu van a cau i ka Pa ka bia na ka theihpiak caah na cungah ka lung aa lawm ti. Miracle a tuah lai hin Jesuh hi hallelujah a au lo. Ru thil dangdang tuah lo in pakhatnak zeidah tuah lawmhnak bia chim. Ngaihthiamnak na neih khawh in second step pahnihnak zeidah na tuah la lawmhnak bia chim ding. Philh bak lo ding. Jesuh zong nih lawmhnak bia chim hnuah a thil tuah dingmi kha a continue. Lawmhnak bia na chim hnuah mi na ngaihthiam hna dungah na thlacam ding kha van peh law van kal thliahmah ti kha ka van in sawm ka ponh duhmi te. Pahnihnak Johan ngan paruk a hme 11 mi 4000 rawl a danghnak hna 5000 rawl a danghnak hna kan ti. Zeidah Jesuh nih a tuah macat? When he had giving thank te ho a pa sinah khan lawmhnak bia a chim hnuah changreu cu ai lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim i cuka i a ṭhumi cu a phawt hna. Zeidah tuah hmasat? Lawmhnak bia chim hmasat. Mi a ngaihthiam hmasat hna i cuka cu lawmhnak bia chim i kha hnu khan a continue, a thlacam kha a continue ti seh, a phungchim kha a continue ti seh. Sunday phungchim kan si. Na phungchim hlan ah khan repent tuah ta law van ngaithiam hmasat na. Cu hnu ah lawmhnak bia van chim la na phungchim kha van continue. Cu hnu na thlacam kha van continue. Glory to God, glory to God. Luke ngan 22 7 in 20 Bawipa zanriah peknak hna zong zanriah pek lai na kha zeidah tuah? When he had giving thank, he said, "Take this and divide it among yourself." Jesuh nih hrai kha ai lak i Pathian sinah lawmhnak bia chim hnuah ti. Lawmhnak bia chim hnuah a pek hna misurzu kha. Cucaah zeidah misurzu a pek hlan nak zeidah tuah lawmhnak bia a chim ta. Kha cucu Bible principle Jesuh na tuahmi cawn dingmi cu an si cu. Kan i Laimi kha nan chan ah khan te kan pastor te nih khan zeiti dah misur hang hna khan kan pek, zeitin dah changreu hna khan kan pek. Kha bang hna kha van dothlat te Khrihfabu a rianṭuan cu church chairman secretary nawl ngeimi na si kha. Kan pastor te kha Bible ning in an pek hna lo cun nan chim khawh hna kha. Hiti hin daw Bible ning a si tiah. A cheu misurhang dinnak cu herh lo le herh lo an chim. Thla vei can an cam misurhang din lai ah chang pek lai thla vei can thla an cam. Kha bang nak kha atu ah Bible lo ning in te a hlei a hluat a herh lomi bia dawh dawh bia ṭha cha kan hmanmi an si kha khana zong kha pastor te nih khana zong against kan tuahnak hna si lo ti Bible kha kan fian a hau. Lawmhnak bia te kha chim law kan pe ko. Lawmhnak bia te kha chim law takhan van pe ko sih. Te herh lo herh lo khan an kan kalpi le caan tam tuk kan la. Cucaah pastor te kha cutin cutin kan ti sual I'm sorry, I'm repent. Le kan rian kha kan tuah dingmi kha van thei hna sih. Zei hi dah kan tuah hmasat awk? Zei hi dah number one, zei hi dah number two, zei number three hnu ah zei hi dah kan van pe awk kha ka pon kha ka chim duhmi van tlai hna si ti. Ke en ding ka ti. Cucaah Jesuh nih hin thil a tuah hlan ah khan pa sinah lawmhnak bia chim khawh hnu khan a van pek. A cung deuh kan van cawnmi kha ngaihthiamnak a ral hna caah thla campiak hna. A ngaihthiam hna kha hnu ah khan lawmhnak bia chim i a tuah dingmi a continue. Kha cawn awk ṭha tuk khi let me repeat. Thla kan cam hlan ah, phung kan chim hlan ah, mi hmai kan dir hlan ah, thil kan tuah hlan ah, number one ah kan tuah dingmi cu ngaihthiamnak kan tuah hmasat lai, kan ngaihthiam hna hmasat lai. Cu hnu ahcun pa sinah lawmhnak bia kan chim lai, continue ding te. Thank you, Lord. Thank you, the Holy Spirit. Thank you, Jesus. Okay, kha. Mah hi nifatin lawmhnak thlacamnak kong, lawmhnak biachim.